Nada, hoy vamos a estar aquí tranquilitos, nomás miren. Ya viene el tiempo más o menos bueno. Todavía la temperatura está en los 50. Pero está tranquilito para estar acá en la fogata. Disfrutando del canto de las aves que escuchan ustedes allá atrás. ¿Qué les parece? Bueno, aquí me voy a quedar por un rato. Solamente me faltan ahí los elotes para ponerlos al fuego. O los plátanos maduros. Ponerlos ahí, miren. Platanitos maduros. O elotitos, no sé. Algo para comer. Mira nomás. Aquí tenemos la leña. Tenemos la leña que vamos a poner aquí. Y aquí con el canto de los pajaritos que andan por ahí. Mira qué cosa más bonita. Ahí lo tienes. ¿Quién quiere venir con las tortillas o los elotitos para hacer elotes asados? Como estoy solo, voy a poner música. Miren qué cosa. Vamos a tirar el fuego más para adentro. La leña. Aquí tenemos más. Aquí hay más. Día de fogata, señores. Vamos, más leña. Eso está encendido. Mira nomás. Casi medio loco estoy por tu cariño, casi medio loco estoy por tu amor. ¡Uy, uy, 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 uy! Solo que tenemos agüita ahí, miren, por si acaso, nunca sabemos. Tenemos mangueras allá también. De la fogata. Un saludo con sabor para México y el mundo. Ya tú sabes, yo no necesito mucho para divertirme. Aquí me divierto yo solo, haciendo fuego. Parezco un cavernícola. Thank you for ver los videos. See you later. Bye bye.